Ezi zindlu zimbini zaqala ukugqalishelana ngezikhondo zamehlo emva kwesigwebo esasenzima nesasibuyekeza ubukumkani babampondomise emva kweminyaka elikhulu elineshumi enesihlanu 115 years. Kodwa ngoku indlu kaDosini bafuna kurhoxiswe impepha eziqaphela ukumkani uLuzuko Matiwane de lomba uqukunjelwe phambi kwenkundla zamatyala. Asiyazi thina into yobana norhulumente ubhidiswe intoni ukuba athi kukhona ingxoxo ezisezinkundleni abe yena evumela into yoba makuqhutyekwe nokuba kubekho umntu okuthiwa uyasebenza njengekumkani. Bethethelwa ngamagqwetha abo, indlu kaJola ithi khange libekwele bucala isolotya le-18 section 18 lesigwebo nelithetha ngokubekwa kwekumkani. Elethu lithi makungabikho nto imayo, njengoko ke ijaji yayitshilo into yobana noba kungakho izibheno makungabikho nto imayo. Iphendula ngembalelwano, iofisi kamongameli ithi umongameli uza kucangcatha kwingalo yomthetho alandele imigaqo ukusombulula le nyewe.